nos t'ei atrobe den bo programa Wentitud excited di por comparti cu bo un biaha mas un episodio nobo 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 y nos ta super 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 agradecido tambe na abo cu ta wak nos cu ta follow nos y abo cu a follow nos caba riba nos YouTube channel Wentitud nos ke pa bo sa cu nos ta agradecido na esey y nos ta Excited di por comparti mas cu bo a traves di nos Instagram Wentitut Official y nos Facebook Wentitut, nos ta invita bo pa bo ta hunto cu nos. And guess what? Tin hopi cos den e episodio aki, nos Happiness Coaching! Bo sa caba kico esey ta? Anto tambe Ask Nancy, pa haci bo pregunta toch? Ki mi wak kico ta bay ta? Dare to be different, tribi di ta diferente, y tambe nos Neshi! Y nos ta bay cerele un biaha mas cu nos. Wentitude Vibe! Hey, bo mesa tur esaki y hopi mas tin pa abo keda. Ke men di nos ke pa bo sa ku nos ta ripití e programa aki tur djaweps seis or di atardi y tambe djadumingu ochor. Ke men di keda un rato mas huntu ku nos pa bo sa kiko mas nos ta ban tin. Anto yama e hende ku bo ke pa tambe wak. Bo mester lag'e tambe wak huntu ku bo pa bo ta huntu ku nos den nos Wentitude. Keda djis einan pa nos break comercial. E programa Wentitude ta cortesia di 5999 Cargo, conectando Merca, Latinoamerica, Caribe y Europa cu servicio lié, efectivo y conveniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Nos di Wentitude den e temporada navideño aki ke invitá bo di ta gradesido pa e gran ser humano ku abo ta. Duna bo mes espasio pa biba den bo bèrdat. Laga lòs na loke ya no ta sirbi. Ta outéntiko. I tribi di ta diferente. Di nos nèshi pa bo nèshi. Nos ta spera ku amor i union por reina pa asina bo por selebrá den núkleo familiar. I realisá bo mes ku bo ta un ser di lus ku un kapasidat infinito i den e aña nobo binti 22 ban pa bo ta un ganadó! Yes, nos stay back di nos break comercial y nos ta ban introduci bo na nos segmento Happiness Coaching. Abo sa ki ta Happiness Coaching? Aba yegi tende di Happiness Coaching? Por ta bo tin hasta un Happiness Coach? Si bo ke sa mas di kiko esaki ta, bo mes sa. Keda aki hunto cu nos pa bo tende, pa bo sa, pa bo mira, anto pa despues djaki ora nan puntra bo kiko ta Happiness Coaching, abo por conteste. Ban wak cu nos. Nancy Noriska, Kiko ta un Happiness Coach? Un Happiness Coach ta un profesional cu por guia bo di ta unda bo ta pa unda bo ke bay den bida. Den esaki, e ta yuda bo ku e konosementu ku e tin di e nivelnan di felisidat, pero tambe e ta guia bo pa bo sinti e yeno den bo bida i e felisidat interno ku ta biba den bo. Nancy Noriska, Kiko un happiness coach ta hasi? Un happiness coach ta yuda bo kambia perspektiva di bo bida Yuda bo mira tur lokualnan ku ta pasando, evaluá loke ku bo ta kontentu kuné, mehorá esei, i loke ya no ta sirbi, nos ta eliminá esei i ban pa e kambio. Un happiness coach, loke ku nos ta hasi tambe ta yuda bo destapá e lokual ku bo tin tapá, miedunan ku bo tin skondí, por ta asta insatisfakshonnan, frustrashonnan ku bo ta biba kuné, ku ni bo mes bo no ta papia mas kuné over di dje. Den esaki nos ta un orea tambe pa esun ku tin tristesa, soledat, depreshon, pero tambe un guia pa e por drenta den kon pa handle i kon pa deal ku grief. Den totalidat aki, nos ta yuda bo tambe komo happiness coach pa bo haña bo mes, sa unda bo ta i unda bo ke ta, anto yuda bo den e proseso ei. Esei ta loke happiness coaching por nifiká pa bo tambe. Nancy Noresca, Wat is happiness? Happiness, felisidat, ta un estado interno mental ku ta pasa na bira un estado di ánimo ku bo ta biba i basá riba esei bo ta tuma sierto akshonnan. Den e totalidat aki, happiness tin tres diferente nivel, ku ta plaser, pashon i propósito. Nancy Norisca, Ki ora bo ta felis? Bo ta felis ora bo por biba na plenitut loke ta biba den bo kurason. Felisidat tin tres nivel. Manera mi a bisa awor ei, e promé nivel, nivel a korto plaso, un felisidat a korto plaso, unda ku ta loke nos ta yama plaser, e nivel hedonístiko di felisidat. E di dos nivel ta unda a mediano plaso bo ta biba pa pashon, bo ta hasi e konan ku bo ta hasi apashonadamente i tur loke ku bo hasi bo ta disfrutá di dje ku pashon. E di tres nivel, ku ta e nivel a largo plaso, ta e nivel unda felisidat ta kombiná e promé nivel, e di dos nivel, anto n'e di tres nivel ei bo ta biba ku plaser, ku pashon, a propósito. Bo ta biba hasiendo loke bo ta hasi, sintiendo un propósito den bo bida. I den esaki, e propósito ei ta sirbi bo mes bida, pero e ta sirbi tambe bida di otro. Bo por duna algun ehèmpel? Algun ehèmpel di plaser na nivel di felisidat unda ku bo ta papia di plaser ta por ehèmpel ora bo ta kome un kuminda ku smak, ora bo bai un fiesta, ora bo bai un movie, ora bo tin un one night stand òf bo ta bezig ta hasi kosnan ku bo ta bisa, Hmm, di un ratu pa otro el a kaba. Anto, bo ta sa ku e ta plaser hedonístiko, plaser basá riba a korto plaso, pasobra ta dura ni mes mas ku bintikuater ora. Ke men asina bo por midié ku bo sa, ah, e felisidat aki ta basá riba plaser so. Awor, pa bo sa algun ehèmpel tambe di felisidat ku ta a mediano plaso, felisidat ku tin pashon, ta ora bo ya bo tin un proyekto por ehèmpel, anto bo ta drumi lanta kuné den mente apashonadamente bo ke hasi mas di dje. I bo sa tambe ku loke ku bo ta hasi ku bo kurason bo ta keda buska, keda mira, keda. Di ki forma mi por hasié? Manera por ehèmpel bo ke kushiná un kuminda pa bo kasá, bo ta kuminsá pensa, Ki mi por hasi? Ya un par di dia promé ku e dia ku bo ke kushin'é kaba. I durante ku bo ta bezig apashonadamente bo ta hasi esaki ku tur bo kurason. I bo sa ki ora tambe felisidat ta na e nivel di propósito, pasobra sin ku bo tin ku skonde, sin ku bo tin ku hasi nada, e otro Ku solamente bo presensia ya e ta mir'é, ya e ta sintié, ya e sa kiko ta loke ku ta biba den bo. Esei ta ora a nivel di propósito, ya no ta bai pa ki bo ta hasi, sino pa ken bo ta. Anto den esaki bo ta uni tur tres huntu ku ta e nivel máksimo di felisidat, unda bo ta felis sin importá kiko bo ta hasiendo. Anto esaki ta radia pa tur otro rondó di bo tambe. Nancy Norisca, Ken tur por yama pa haña happiness coaching? E hende ku ta sinti ke por logra mas. E hende ku por ta su yo bai studia afó i ta sintié su so. E hende ku por ta ta den un matrimonio pero ta sintié desolá, ta sinti ku kosnan no ta bayendo manera e ke. Por ta asta esun ka divorsiá kaba. Por ta e hende tambe ku sa ke por mas, e ke duna mas. Na trabou nan ta eksigié di dje, pero e tin miedu i e ta sintié insigur. E hende ku sali fo'i miedu tambe tin ora ta keda sin hasi loke ke tin kapasidat di hasi, pero ta keda sintá ta warda ki ora e oportunidat ta yega. Por ta asta e hende ku ta den depreshon, e hende tambe ku ta sintiele ku e por mas, pero no sa di ki forma, no sa kiko pa hasi, e indesishonnan ku e tin ora ku e tin ku tuma desishon. Por ta asta tambe e hende ku ta bisa, Hey, bo sa no, mi ke tin mas den bida, mi ke, mi ta sinti ku mi meresé mas, pero ku awor aki no ta hañando loke ku e tin. Tambe e persona ku ta bisa, Mi tin yen hende rondó i mi ku stima mi, pero mi mes no ta sinti mi felis. E hende tambe. Por ta ku ta bisa, Bo sa kiko? Mi ke sali dilanti den bida, mi tin yen oportunidat, pero dikon mi no ta yega na hasi loke ku mi sa ku mi tin ku hasi? Por ta e hende tambe ku na e momentu ku e ta tuma desishon ta kuminsá kuestioná su mes si e meresé, si e ta bon, si e sa sufisiente. Ku algu ku makabi bisa ta toká bo òf bo konosé un hende ku esaki por yuda, yama nos. No keda sin yama nos, buska yudansa. Dikon? Pasobra yudansa no ta solamente pa esun ku no por. Yudansa ta pa esun ku por kaba i ku por mihó. I den esaki, nos number seis nobenta seis ocho setenta ta disponibel tantu komo WhatsApp komo number pa bo tambe tuma kontakto kuné. Bo tambe ta kla pa bo Happiness Coaching? Tuma kontakto awe mes ku nos pa un kambio mesora den bo bida. Yama òf WhatsApp 690 6870. I asina bo por a mira kon felisidat por ta parti di bo bida tambe di un forma natural. Atraves di Happiness Coaching abo por hiba bo mes eleva bo sistema anto kada dia di nobo tin mas felisidat den bo bida pero tambe ku bo por komparti ku hendenan rondó di bo. I ku esaki e felisidat di den nos kurason nos ke invita bo pa bo ban wak nos segmento di Ask Nancy. Ask Nancy ta ora abo na seis nobenta seis ocho setenta manda nos bo pregunta, nos ta skohe un i tur siman nos ta kontesta un. I e pregunta di e siman aki ta zona asina aki, Nancy, kiko ke men positive empowerment? Wèl, si nos kue positive empowerment partié den dos, nos ta ban pa e parti di positive. Positive ta alentador, elevador, motivador, ora ke ta trese goso, ora ke ta duna e sparkle ei ku bo ta bisa, Yes, mi por e! Anto asina ei, ora bo ta duna empowerment, ora bo ta empoderá e otro, ora bo ta duna e otro palabranan di inspirashon, motivashon, bisand'e ku bo ta kere den dje, bo sa ku e tin e outoridat di por hasi loke ke tin ku hasi i ku bo ta hasiend'e atraves di bo palabranan sintié kapas. Empowerment ta nifiká ku bo ta sembra un simia den kurá di e otro i paso bo ta hasiendo esaki den bo propio espíritu bo ta sinti kon bo ta nutri bo mes. Ora ku bo ta duna otro e aspekto di goso aki, esei ta trese pa abo tambe un parti di felisidat. Positive empowerment ta empoderá bo mes positivamente, engrandesé bo mes, elevá bo mes pa asina ei bo sa ku tur loke bo ke, bo por. Esei tabata nos segmento e siman aki di Ask Nancy i nos ke invitá bo pa bo tambe atraves di seis nobenta seis ocho setenta hasi nos bo pregunta. Dare to be different, tribi di ta diferente. Nos ta ban tribi di ta diferente. Ken nos tin akinan? Bon tardi, bon bini. Mi nomber ta Aldemar Lawrence. Mi ta na ordo kinan. Awesome! Aldemar, unda nos ta para akinan? Bon, bo ta para den e galeria di Kalbas. Un lugar especialmente diseñá pa exponé nos kalbas di Kòrsou. Nos ta usando e kalbas pa hasi diferente tipo di trabou pa asina stimulá nos hóbennan tambe ku nan por haña yen oportunidat ku nan kosnan ku tin na man. Hopi great. Aldemar, kon bo a kuminsá? Kon e idea a kuminsá? Bon, e idea aki a kuminsá gewoon ku nesesidat, no? Bo mester survive, bo mester bende un kos pa bo gana un tiki sèn. I mi a haña e idea di ku, bon, mi haña un idea, hende a yuda mi mira ku den un kalbas por tin un potenshal pa hasi un produkto di esportashon di Kòrsou. Hopi nice. I ora nos a skohe di kue un kalbas den mondi, drecha su tipo, but'é bunita, polish'é un tiki, habri sierto buraku pa hasié un tiki sensual pa dun'é un personalidat. I asina nos a logra di yega na e produkto kalbas, ku ta un produkto kurasoleño hasí pa yu Kòrsou pa eksportá nos kultura i eksportá nos raisesnan. Algu diferente. Bon, mi ta kere semper ta tei, pero awor ke tin otro bishon, no? Nos a gusta den otro manera. Pasobra Kalbas a kompañá nos fe dia nos a bin Kòrsou, fe dia nos migrashonnan a bin. E tabata un produkto di primera nesesidat, nos yen kos ku Kalbas. Awor ke mi ke hasi lus ku Kalbas. Mi ke brinda oportunidat di generá lus, generá ambiente. Hopi great, hopi great. I den e lus ei, den tribi di ta diferente, ki ta e vishon ku bo tin, Aldemir, pa futuro? Kon bo ta mira futuro? Bon, ami ta apostando hoki na Punda, no? Pasobra mi ta konsiderá Punda un di e stadnan mas importante di Karibe. Bon, no konsider'é, e ta. I obi kiko ta pasa, nos yu Kòrsou tin ku stimulá nos pueblo pa komprendé ku Punda ta un tesoro. I den e márgen ei mi ke hasi un lugá kaminda tur e artistanan ta akumulá i hasi un kaya di arte ku ya ta ei, pero mester sigui traha riba dje, mester sigui trese mas artista, mester hasi mas trabou pa nos tin un polo di arte den Punda. Hopi great, I hopi tambe great. obligá nos turistanan bishitá nos, bin wak nos trabou, bin konosé Hopi Kòrsou i great. bai ku un pida di nos tera na nan lugá bèk. Mi ta kere ku tin mihó forma pa nos por terminá e sekshon aki di Tribi di Ta Diferente. Nos ke felisitá bo di parti di Wentitud di ta diferente, bo a krea lus den un forma diferente. Nos ta felisitá bo p'esei. Masha danki. Danki pa bin i nos ta na òrdu akinan. Nos ta na Winstraat 19. Awesome, awesome pabien. Danki Lucia. Ora abo por ta auténtiko, diferente, anto bo ta tribi di ta diferente, kosnan mágiko ta pasa den bo bida. Manera bo por a mira den nos sekshon di Tribi di ta diferente, Dare to be different. I ku esaki mi ke invitá bo pa bo ban ku mi den mi nèshi, den nos nèshi, pa bo tambe wak e sali fei bo nèshi, nos nèshi! Bon bini den nos segmento Den Nos Neshi, di nos neshi pa bo neshi. Nos ta seka bo atrobe, ah mami? Yes, mi amor, nos tei, nos tei, nos tei. I awe nos ta ban papia di kiko? Awe nos ta ban papia di komunikashon, algu masha importante den bida. Komunikashon, laga mi kuminsá na duna bo e tiponan di komunikashon. Komunikashon por ta verbal òf nonverbal. Verbal ta kiko? Ora ku bo ekspresá ku palabra, sea kuma papié òf kuma skibié, mi ta komunikando ku un otro. Pues mi ta mandando un señal di mi, transmitiendo pa e otro algu ku mi ke p'e komprondé. Esei ta e komunikashon verbal. Bo tin e komunikashon tambe nonverbal. Esei ta ora ku bo no ta usa palabra òf atraves di un tersera bo ke komuniká ku un hende. Por ehèmpel, bo mand'é un kansion òf por ehèmpel si mi duna mi kasá un flor anto djis wak eso, bèrdat? E ta bisa mi ora ei, e ta komprondé ora ei, òf e ta bisa mi, e ta komprondé ora ei kiko mi ke komuniká kuné. Anto si mi hasié verbal, si mi duna bo un ehèmpel ku mi bis'é, Dushi Hesus mi stima bo. Esta bon, no pasaba con la reacciona. Esei ta ora bo ta hasié den un forma verbal. Pues bo tin komunikashon verbal, komunikashon non-verbal. Non-verbal por ta físiko tambe. Por ehèmpel, bo ta brasa otro, bo ta cuddle. Si mi brasa mi kasá asina aki, e sa kiko eigenlijk mi ta transmitiendo na dje. Bèrdat, mami? Esei ta e tiponan di komunikashon ku ta eksistí, ku ta algu hopi importante. I mi ta haña hopi great ku bo ta toka e parti di e tipo di komunikashonnan, pasobra ta importante tambe ora nos papia di tipo di komunikashon, pa nos papia eigenlijk di e esensia di kon eigenlijk bo ta usa e tipo di kòmbersashonnan i komunikashonnan aki. E esensia di komunikashon ta pa bo por transmití pensamentunan, ideanan ku bo tin, konosementu ku bo tin, pero tambe loke ku bo tin na informashon ku abo tin ku bo ke p'e otro tambe tin. Anto den esei e esensia di esaki, di e transmishon di informashon, transmishon di konosementu, tin un aspekto importante den dje foral ora bo tin ta maka ku relashon ku bo ta e kon bo ta transmití tambe, kon bo ta krea relashon ku otro. Osea, kon bo ta transmití bo sintimentunan, kon bo ta transmití bo ideanan, kon bo ta transmití bo prinsipionan. Esaki ta yuda pa bo krea un relashon ku e otro. I e relashon aki, a papi, hopi bia ta un relashon ora ke ta dushi, ta un relashon ku ta atraé, ta un relashon ku ta krea afekshon. Pero e por ta tambe un relashon ku juist dor di e informashon ku bo ta haña, E ta krea juist un distansia, e ta krea juist un repugne. Ke men di abo ku ta risibiendo e informashon aki, abo sa den e esensia ei kiko bo ta risibiendo. I un faktor pa hopi importante, nos ta usa esei semper den nos relashon, ku ta importante pa bo sa, pa bo skucha. Ora bo ta risibiendo, sa mi kasá bisa, e komunikashon ta esensia di dje ta pa bo por. Transmití na otro. Pero ora bo wòrdu transmití e informashon ei, e loke ku ta importante i ta importante pa bo risibiel tambe. Dus tur komunikashon tin esun ku ta mand'é i esun ku ta risibiend'e. I ora abo ta esun ku ta risibiend'e, ta importante pa bo skucha. Anto skucha ta nifiká ku bo ta usa bo oreanan pa bo mira e loke ku awe mi kasá bisa ta verbal, Pero skucha ta nifiká tambe skucha ku kurason pa bo por risibí e loke ku ta non-verbal aki. Dus ta di dos banda bo ta skuchando tambe, ha papi? Sí, esei, esei ta bèrdat. Bo por a tende, bo tin esun ku ta transmití, anto bo tin esun ku ta risibí. Bo bibia den e parti di resepshon di informashon, ta importante pa bo, si bo no a komprondé, pa bo puntra e otro, ripití loke el a komuniká na bo. Papi, mami, bèrdat bo bisa mi ku bo stima mi? Ta esei mi a komprondé. Bo ta ripití loke ku bo a tende pa e otro por konfirmá bo. Mesun kos den e parti di resepshon ta kaminda bo por disidí ku bo ta risibí e informashon òf bo no ke risibí e informashon. Por ta un hende ta deklará na bo pero abo no stim'é. Den e momento ei bo no ta risibí e informashon ei. Ta importante pa abo komuniká na e persona ei bèk ku e parti ku el a transmití pa bo no ta en resepshon serka bo. Asina nos por sigui largu papia di komunikashon ku bo i sigur den nos kaso ami i mi kasá Nancy Norisca ta dos hende ku ta gusta papia. Pasobra mi sa tende bisei un dje akuerdonan di mas fuerte ku nos tin ku otro ta ku nos ta permití e otro kaba di papia promé ku e otro ripití si el a komprondé òf pa e kontestá. Pues si esun no a kaba di papia anto e otro interumpí. Esun ta bis'é, Laga mi kabi papia, mami. Anto e otro ta laga e kabi papia. Òf, Laga mi kabi papia, papi. E otro ta laga e kabi papia. Esei ta importante den sigur pareha pa bo tin definí bo reglanan di komunikashon. Ki ora bo ta komuniká, ki ora ta delikado, ki ora no ta delikado, na unda tin temanan ku bo ke komuniká ku por ta na kas no ta e mihó kaminda. Bo sa bisa, Bo sa kiko? Ban sali, ban sinta un kaminda pasobra tin algu ku mi kier papia ku bo. Ah, mami, esei tambe ta un ehèmpel. By the way, promé ku mi duna mi kasá palabra, bosan sa, bo mi ta revelá algu na bosan. Mi kasá Nancy Norisca su antecedente di unda e ta bin ta portugues. Pues bo tin ku Ah, no, ta redu imaginá bo. positivo. Nos a bai di komunikashon awor pa redu. Bo tin ku imaginá bo, esta, bo tin ku imaginá bo ku hopi kos ku e ta ekspresá, e ta ekspresá nan mas mihó den portugues. Esei e krea, esei e krea ku ami mester a adaptá mi mes i siña idioma portugues pa mi por komuniká kuné lo mehor posibel. Mesun kos ku e akinan na Kòrsou ta papia papiamentu ingles, hulandes, nos tur, mayoria di nos, pero mi mester a añadí un idioma mas. Pakiko? Pa nos por komuniká mas mihó ku otro. Foral e parti verbal. I nos ta wak manera nos por mira papi bo gusta papia. Anto ami tambe gusta papia. Ke men di ki ta pasa si nos dos gusta papia, anto den nos relashon nos ke por skucha otro, yega otro, transmití na otro kon nos ta sinti, kon dushi nos ta ku otro, e ta importante pa bo duna otro tambe espasio pa por ekspresá esei. I den nos relashon a papi nos ta krea esei tambe, ku nos ta nos ta bisa semper ora abo ta esun ku ta bisando algu, sòru pa e ta simpel, konsiso i ku bo por transmitiele pa e otro por komprondele. I nos ta bisa otro semper, ah papi, nos ta bisa, hopi bia ora nos ta papia nos ta bisa, loke mi kier a bisa bo ta, anto nos ta maske por ta papia hopi, bo ta ser'é semper ku loke mi ke bisa bo ta pa bo sa sigur ku den un forma konsiso por ta bo por a ekspresá hopi, pero den un forma konsiso bo ta transmití komunikando e loke ku di bèrdat ta e esensia ku bo ke pa e otro sa. Anto esei ta algu ku ta hopi importante den nos relashon tambe. I si bo ta sinti tin ora ku bo no por ekspresá ku palabra, bo por hasié nonverbal tambe. Bo por tene bo pareha su man. Si por ta bo santa tin un momento tenso, pero djis tene su man ta lag'é sa ku, ey, Mi ke mene bon, mi ta ok, por ta bo por bras'é, por ta bo san por keda la nochi. Pues tin diferente forma verbal i non-verbal kon bo por komuniká pa asina bo por laga e otro komprondé kiko bo ke men i tambe esun ku ta risibí por embrace loke e otro ta bis'é. Mi ta kere bo ta papia di embracement, promé ku nos sera mi ta kere ta importante menshoná tambe ku si bo ta diskutiendo fuerte Asta einan e komunikashon wak bon kiko bo ke transmití ku bo palabranan, pero tambe sòru pa den e parti non verbal aki bo por transmití ku loke bo ta bisando, bo ta bisando ku bon intenshon. Anto ku esei nos ke yega na e final awe di nos parti di nos neshi, unda nos por a laga bo mira un parti mas kon importante komunikashon ta, kon importante komunikashon ta pa nos i den nos neshi nos tin ku otro e kon nos ta nos ta bisa semper nos tin e pakto ku nos ta keda komuniká te na fin, nos ta keda papia te na fin, anto nos ta mustra otro tambe te na fin loke ku nos ke men. Ke men di den bo neshi, kiko ta bo paktonan? Sòru pa e parti di komunikashon ki bo embrace tantu verbal komo non-verbal, anto di nos neshi pa bo neshi, esei tabata e parti di komunikashon. Keda ku nos pa otro siman bo mira e siguiente parti di nos neshi ku nos ta kompartí ku bo. Hey, asina ki nos a yega na final di e episodio aki di Wentitude. Pero bo mesa, ora nos ta bisa semper mente positivo, aktitut positivo. Ora ku un kos yega su final, ta apertura pa otro yega na abo. Anto ku esei nos ke invitá bo pa durante e siman aki bo bai riba nos YouTube channel, wak tur e trainingnan, informashonnan i hopi kos mas i supskribí ku e bèl di notifikashon, asina kada bes ku nos subi algu nobo bo ta ñe, bo por follow e, bo ta keda on top of your game. I tambe wak riba nos Facebook Wentitude i nos Instagram Wentitude Official pa bo keda on top i on fleek di tur e kosnan nobo nobo nobonan ku kada be nos ta trese i kada be nos ta informá bo di dje. Nos ke tambe na e momento aki duna un momento di agradesimentu para un ratu ketu di e gratitut ku nos tin na nos partnernan, na nos winning partnersnan 5999 cargo. Ey baba sila caba riba mi rencho rea, riba mi blusa. Ta cosnan cu m'a order via di 5999 cargo. Laga nan yega, nan yega den un forma economico, hopi placentero. Anto bo sa kita mas dushi ainda? Cu e hendenan aki por deliver pa bo te caminda bo ta. Ami ta excited ke servicio, ke smile, ke embracement ku mi ta haña i mi por recomenda bo di berdad pa bo tambe order bo kosnan ku 5999 cargo. I tambe si bo ta buscando un evento, un fiesta, algo pa bo tene bo mes, pa bo sòru pa bo evento ta secured, anto ku un QR code up and top controla, abo sigur mester hasi uso e ora di. All In Security. Nos ta sinti nos super, super, super secure ku All In Security. I bo a mira nos uñanan kaba? Wel, e uñanan bunitanan aki, Joy Bliss na Gosiweg, i nan bo mester ta. I Adriana, super danki p'e imagen bunita i p'e korona kada be riba mi kabes. Super, super, super danki na kada un di bosnan i espesialmente na abo. ku ta huntu ku nos, ku ta follow nos, ku kada bes ta duna nos e vibe di alegria ei, nos ke pa bo sa ku nos ta balorá bo. Otro siman bo por wak nos atrobe djarason anochi nuebor na Dutch Caribbean TV i durante e siman djaweps nos ta ripití seis or i djadumingu ocho or. Ke men di bo por ta all the way ku nos pa bo tambe wak nos den nos Wentitude Vibe. I ku esei mi ke laga bo den up and top den nos vibe spesial. Ban wak ku mi nos Wentitude Vibe! E diferensia entre ordinario i ekstraordinario ta djis èkstra. Un palabra chikitu èkstra, agregá ku pashon, determinashon i vishon por kambia henter e wega di bo bida. Ban awor, den 2022, ban hasi un kambio. Na lugá di hasi tur dia mesun kos, ta robótiko, mediokre, sin koló i sin speransa, ban duna bo èkstra. Den 2022, un aña nobo, ban ta abo, úniko, èkstra. Pone bo èkstra, bo èkstra outentisidat, bo èkstra outoridat, e èkstra pashon ei di bo. Hasi e kosnan èkstra manera abo so por hasi. I den esaki, Ban kue e ekselensia di bo èkstra ei selebr'é kada dia i bo ta ei mira ku bo resultadonan kada dia ta bai ta ekstraordinario. Selebrando esaki, bo ta haña tambe enkanto di bo felisidat interno. Huntu bo ta bai mira ku 2022 ta bai hiba bo na e ekselensia di bo èkstra i mas bo duna esaki, mas bo ta bai ta ekstraordinario i mas bo ta ei ta un ganadó. Bo autentisidad, abo so tin bo Na nivel di placer, ta ora bo come un cuminda pasobra bo tin gana di comele, manera bo sa, bo ta bira cumpre, come, sorry, sorry, sorry.